Wa wa'omuso tema nafo awö mbago. Ono matua luwu le mitema nafo awö mbago. Tome masato siaine mitema nafo awö mbago. Si tenga bö'ö ba le ira talifusöma moroi ba Lahewa le mitema nafo awö mbago. Ira sibayama moroi ba Lölö Mboli le hayai nafoda awö mbago. Ira tuama ba Nono Zitoli le hayai zumange afo awö mbago. Ira tuama awema moroi ba Madondraha le hayai nafoda awö mbago. Ira si tenga bö'ö moroi ba Mbao le hayai nafoda awö mbago. Ira si tenga bö'ö moroi ba Lasara le hayai nafo awö mbago. Ba Batöma fefu le hayai zumange afo awö mbago. Ba PBBHMS le hayai zumange afo awö mbago. Ira satua ba hönö otu ami le ndra amagu samaha'ö le hayai nafo awö mbago. Bapak Ketua BPMS le atagego ba si hayai nafo awö mbago. Fefu ndroto-ndroto pengurus anggota PDA ma le hayai nafo awö mbago. Ira talifusögu moroi ba Ngenoli Gorahua PD Fasara Dödö le hayai nafo awö mbago. Moroi ba lingkungan Gang Damai le ena'ö damai ita hayai nafo awö mbago. Si manö ba lingkungan pendidikan le terus berpendidikan hayai nafo awö mbago. Ira talifusöma moroi ba kantor Kementerian Agama Kabupaten Nias Utara le hayai nafo awö mbago. Amagu Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Nias le hayai nafo awö mbago. Amagu Balugu Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Nias Barat le hayai zumange nafo awö mbago. Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kota Gunungsitoli le fakambö wilaö no tohare mege hayai nafo awö mbago. Hönö otu ndra talifusöma moroi ba Kementerian Agama le hayai nafo awö mbago sumange. Ba Batöma le hayai nafo awö mbago. Fefu ndra amagu satua salawa ba Dome le hayai nafo sumange awö mbago. Hönö otu ami zofeta ba Ulayama le. Tome sato siai hayai nafo sumange awö mbago. Taribagu hugö ba same'e afo hau-hau dödö ha. Hu. Ba wara takaha ba dödö ya. Tamane salawa. No matema nafo. Afo tema-tema bö'ö da. Ba dobua. Ya, iya. Nafo andre. Sabua khö lala tenga bö'ö, sabua ba Dome. Ba tatu me dobua andre ba moguna göi mahalö ba sara dödö. Ya, iya. Zumöi mutema manö nafo andre, na lö mu'andrö saohagölö ba na lö mubagi siku. Aduh. Andrö, iwologo dömi da mahalö ba sara dödö ua ira uwu börö dali-tali. Ba laba ba. Ba no matema i nafo ba ma'andrö saohagölö. Saohagölö. Ira sibaya. Tabe to. Samtambar. No tatema nafo ira sibaya wua. Ba mane-mane dödögu ba börö me dombua andre ba lagi tahalö ba sara dödö. Tatu ma'andrö me na hulö si mane nifaluada no me tanggal 8 si yaŵa ba Dorolau, sökhi sibai da'ö. Isa na tabagi-bagi ba ukhuta faosa bongi ke manu. Oi wa lo, oi wa börö tabera ha, oi wa loti. Oi wa na lau ba gabölö, da loti ba gabera. Mabe böi fomasumange me na wisa na ya bi khöda. Abölö baga si mane, baga sebua me no tanggal 8 no pai. Oi laŵa niha asa-asi dödömi tu no. Salawat da'ö, no salawat. Selain mana, Pak? Bai bolo-bolo ke demi tadi. Na moroi Libya tu ba ulaksanakan. Oke. Mane salawat. Fatua lö manganga nafo andre, ba da'ö ma'andrö saohagölömi. Sökhi ae da'ö. Ma dania lö ahori ma'ila töi wa salawa, töi wa balugu, töi nono ba isa na marau-rau manö. Lau. Talifusö mama ganini ama Elisabet börö da'ö na, woro khöu nafoma. Fefu dalifusö banua ba Nono Zitoli, lau fadowale, moi khömi nafoma. Ira salawa fefu moroi ba Zamatole, moroi khömi nafoma. Moroi khömi nafoma ira si tenga bö'ö moroi ba Zomatole. Ba isa ma. Lau. Talifusö gua ma Feberni, ya'e bangi moroi ba Zowatö. Uwu börö tanö-tanö le tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Salawa dulu tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Fefu nono matua dulu tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Fefu lala si tenga bö'ö moroi ba Zowatö, he moroi ba Domene tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Fefu ndra babato le tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Salawa hana moroi ba Domene tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Bapa Efos le tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Fefu ndra ama ina pendeta le tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Fefu kaulua le he moroi ba Kementerian Sekepulauan Nias le tatema nafo moroi ba danga Zowatö. Tatema nafo moroi ba danga Zowatö, ira talifusö moroi ba Gomo le. Ya'e nafo tatema. Tarima. Höli-höli manguge ba, sane wa'afo, basö-basö dödö. Ba no tatema nafo si. Ha? Ba no tabe'e nafo si lagae moroi ba danga Zowatö ayawa ebolo dödö amagu motö. Ya'ugö bosi aigö fönamö me no tebua no ahani naya mabola afasi isawa ziho ho asi atö sanadali sa ami nami bologö dödö. Dödömi. Dödömi. Hai manota tema nafo moroi ba danga. Zo'atö mama'ö wai'a. Fomanö föföna fondru, ndru tanö si fao belada, da börö raya ba boto, ma zinö ekedi. Ei ba no tabe'e nafo si lagae ba danga, domeda ba namu-namu, banua ba hanamona, mogo'o ba si lö lokha, atö so börö wa'aina ba zato kei. Alaŵa nöfi moroi ba nidanö. Ka. Hö!